Хайа да саха үүммүт саҥа күнүн үүттээх итии чэйтэн саҕалыыр. Хоп-хойуутук барбыт, үрүҥ илгэни кытта буккуһан өссө минньийбит утаҕын астына дуоһуйа истэҕинэ эрэ, саха саҥа күнү үөрэ-көтө саҕалыыр буолуох курдук. Чэй уох буолла инньэм төбөтө ыалдьар этэ, ону мин тэбис тэҥҥэ төбөм ыалдьар этэ. Чэй ыал аайы уох этэ. Ол иһин чэйи наһаа күндүтүк саныыр этим олох. Оҕо сааһыттан чэйи бу курдук күндүтүк көрөр Нина Ивановна дьиэтэ билигин бэйэтэ чэй түмэлэ. 400 ахсааннаах 30 киилэ ыйааһыннаах чэй арааһа сааланы биир гына кыстаммыттар. Үрүт үөһэ турар дьэрэкээн ойуулаах дьарҕаалаах холбукалар бука бары тобуус толору астаахтар. Коллекция диэн оннук буолуохтаах. Оҕоҕо дылы таһын эрэ мунньуом да. Таһын мунньахтан мустахтарына хорохторун быраҕаттаан биһиэхтэрэ булла. Ханна дьаарыстаан туруоруккунуй? Билим буоллааны бу бэйэтэ музей курдук буолан турдаа дии. Кэнэҕэс да маннык туруо, ону кыра иһин баран аабытым, ону кини чэй туһунан доклад аахпыта. Ол гынан баран Улуус иһигэр бастаабыта, онно эбэм чэйим миэхэ анаата диэбитэ, онон кини хайыннарара буолуо дальше. 1987 сылтан бэттэх бастакы чэйин бэлэх тутуоҕуттан Нина Ивановна сылдьыбыт эрэ сириттэн өрүү чэй кыбыныылаах кэлэр буоллаҕына билигин коллекциятын оҕолоро, дьүөгэлэрэ, аймахтара үөрүүнэн хаҥаталлар. Бу буолар Нина Ивановнаҕа бастыҥ бэлэх, муҥутуур үөрүү. Биир уолум буоллаҕына Былаагаҕа үөрэх туттара баран баран проваллаан кэлбитэ уонна чэй кэһиитин аҕалбыт. Аны хатыы кэлбитэ куораттан оччолорго транспорт аҕыйах уонна ардах бөҕө дьэ ол чэйи ити көрдөрүөм этэ да ханна эрэ ууруллубут эмиэ. Дьэ хоонньугар уган биирдэ сытыппакка аҕалбыт этэ. Дьэ онтон утум ситим хаҕыланан дьэ оҕолор чэй аҕалан истилэр. Чэй арааһа элбэх. Бу буоллаҕына кыра кыыһым Сочига командировкаҕа бара сылдьан аҕалла. Бу наһаа үчүгэйдэ любимый маме диэн. Төһө эрэ үөрдэ дии саныыбын ээ. Ааһа көрөн баран. Нина Петрова чэйин ис хоһоонунан тас көрүҥнэринэн наардаан араас быыстапкаҕа кыттар, ыҥырыгынан тэрээһиннэргэ сылдьан кэпсиир, оҕо дьоҥҥо кэрэни кэрэхсиир, уратыны хонургуур уйулҕаларын уһугуннарар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саҥа күн, Таатта.